Witam was pięknie, Rostomili. I roz w roku je bez mala dzień wajca. Wiecie, tych dni rostomańtych, tych dni czego sikej porobili tela, że człowiek nie poradzi tego ani pochytać. Każdo wiedzmo na isto swój dzień. Tuż czemu by swoje święto nie miało mieć i wajco. U nas na cieszyńskiej ziemi najwięcej wajec je tych kurskich, od kur. Coś ich mało wiele od kaczyc, a od trusiek. No ale je u nas taki wielkucny ptok ze 200 roków, 300, co do nas przywandrował z Australii, to jest struś. Wajca strusia się też je. Ale ten ma wajco taki, że ono woży tela wiela 520 wajec kurskich. 520 kur musi znieść wajco, co by wożyło tela, co wajco strusia. Wajco to było dycki na gospodarce. Z niego się lęgły kurczoki, kaczyce, a trusioki. Ale dycki najwięcej wajec nosiły, a noszą kury. Kura to jest taki ganz ciekawy ptok. Rano stowo, w czas rano, jak inny kochut zaśpiewo, a kochut to nie ma kura. To jest taki ptok, o którym wam coś grzechnym za chwilę. Jeszcze nie ma bardzo widno, a już kury dziubią zorka a trowę. Muszą se pojeść, bo gaździno czako na jedną wiec, czako na wajco. Jedna kura go zniesie rano, inkszo po południu, a dycki jak się wajuszko wkulo do gniazda, to je radość, bo kura zaczyna dgokać. Ryczy na całą stodołę, że coś ich wysrała. Gaździno wie, kany chledać wajec, bo kury ich radę noszą wszędzie tam, kany wiedzą, że gazda nie wlezie. Idą tam, ka im wszyscy dowają pokój. Czasem je tak, że we gnieździe je ze 200 wajec, bo żaden se nie dał pozór, kany kura z wajcem idzie. Najgorszy jest trusiokami, bo truśka wajco niesie dycki daleko od chałupy. Kańsik we krzokach, na skraju lasa albo na miedzy. Takowne gniazdo se robi, jako i pasuje, a kany chce. A na co je kochut? Tuż kochut siodło kury. Jakoś i kura się mu fest spodobo, to ją siodło więcej razy. Po tym jak zniesie porę wajec, to zaczyna kwuczeć, a prawi się na nią, że to jest kwuczka. Kwuczkę lepszy nie jechać, bo jak się nasro, to poradzi dziubnąć. Ona bruni wajec. Z nich się wylęgną małe kurczoczki, nowe życi, bez uroku, kieре wnet gonią po placu. Truśka a kaczyca też siedzi, a wachuje swoje wajca, bo przeca nie bydą po placu gonić same kurzątka. Ale gazda a gaździno wie, że najlepsze co jest wajec, to je na ozajst wajecznica. A z czym się ją je, to zależy kiej się ją zrobi. Ba i chnet na jor, iny na maśle. Po tym jak się z ogródka zazieleni, to się robi wajecznicę ze sznytlochem. Ku zimie, jak już je babuś zabity, to się ją robi ze szpyrkami. Na obiad wajco je dobre, usmażone na szmolcu ze ziemniokami, a z kiszką. Wajco uważone we wodzie idzie zjeść, a i same. Ale ponikierzy prawią, że jednako najlepsze wajco je w buchcie albo w kołoczu. Każdy rządzi co inszego. Ale jedno je iste, że wajco to je żywot. Kiejsi hańdowni przy każdej chałupie goniły kury, zbierały chroboki, dziubały trowę, a dziubały zorka obilo. Dzisio się paniczki dziwią, że jak kupią wajco z konsumu, to żółtko je białe. Chcecie mieć czerwone żółtka we wajcach, to se kupcie z 10 kur, a puśćcie jej na zagrodę. Ku temu ze 2 miechy obilo, a kochuta. Szopkę wam zrobi chłop. Taka wajecznica z wajec od kur, co one se same nazbierają, to jest coś takiego, o czym ludziom z miasta się jeny blęśnie. Sranda srandą, ale dzień wajca się wajcu patrzy. Bo od wajca się wszystko zaczyna. A co było pierwsze, kura albo wajco, to już se muszą filozofowie wyszpekulować sami. Ja se myślę, że im to rzeknie na ozajst kochut.